Horas amanginang, selamat hari Minggu ma di kita, sasude, ada orang sotapuka par minggu ota, par jolo mahita martangiang nahohom. Amin. Marede mahita siap buku ede nomor 530 sada, ayat sada sampai ayat tulu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuahamu ma tu borusion, idama nungaro hatu aumi, idama ihutu ibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano, hinoroni asini rohamdo,
ubahesa tami tu taon huria na ibaruo. Lehom matu huriam todim na badiai, dohot hamalon siako. Asalam rarat jala gadda harajaonmu, di tonga-tonga ni hamion. Say lehon ma hiras ni roha tunaposom, makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhitesiani, pargogoy mahami, mangului ho di bagas haporseaw na totong. Asamanahan hami sahatro di ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede maita siya bukede nama pakpusada. Tangion hamuma patik ni debata, nani edet sian Yohanes walu ayat 12. Dungi diulahi Yesus musema majamita inasida, ninnama, ahudo panodang di portibion, nasotupa mardala dinahulom na mangihut tonau, di ibana do tahe panodang hanguluan. Ima sahatna, atong rak magidogogo mahita sihat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na ubar tupatikmi. Amen. Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasisa ni dosa di halak na dangolon, marhite-hite anak hawolongan ni roham. Saya si maroham di kami akan na mangarsak dosa nami,
Say sahabi matu bagas rohanami hasisani dosa nami. Lehon matu kami to dimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siahon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Satokid do hutadi koko, alai papupungo ko maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpiar ni muruku, hutabuniho bohiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asyaku ho, ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata epistel di Mingguta sadarion, tersurat di Roma 10 tolu, ayat 10 sada sampai ayat 14, tajahama margati sorin. Ima rikoti hamu, ala diboto hamu tikkina, ainong dapot do obasna laho hehe sian namodom, ainunga jumonok haluaut tanuaeng sian uju gabe porsea hita.
Badia mahita marpangalaho songona patut arian unang masal puhu marpangano dohot parminumon, unang marharoranga dohot margadobus, unang marbada dohot mangiburu. Ima sahatna martua doa kana tumangihon hatani dibata jala nau piopsa. Amin. Taha tidak koma haporsiau tai songon na hitina tidak kon hidongat tas haporsiaun disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di bata jahuba ido ama pargugu na suatusan. Ion tunggu palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Porbadia. Andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panguman ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tumanotoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lao sundul di siamun de pataja hoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak soko tutanoon, mangumi halak na mangodu dohot na mate. Au persea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok, mula mangulusok daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na suara sudah. Amin. Tapi kema kor paduan suara KFC. Tapi kima titik na masa di minggu ta sadarion. Titing dia kay pestoyo.
Saya ulangi. Titing dia KP Stoyo, Resos Stoyo, Minggu 30 November 2025. Naparjolo, Goar dohot topik Minggu. Goar di Minggu sedarion, Minggu apen perjolo. Topik Minggu, Mardalan di hatiuron ni Jahoba, paduahon. Titing perbagason, titik paduahon. Nang majalo papasu-pasu perbagason ma pardonga saripeo ma damos wiratua tapubolon SH MH. Anaknya mata sintua kompol jumaga karsan tapubolon SH. Tubuni inata pe boru semajuntak. Ruasnya KP Resort Seksama Distrik 10 Medan Aceh. Dohot Orwana. Cindy Mutiara Priscilla Silitonga AMD Permasi. Boru Niamata Haposan Hira Silitonga. Tubuni Inata Riama Boristorus Nahinan. Ruasnya KP Stoyo Resort Stoyo Sian Sektor Penas. Pamasu-masuon Sabtu 6 Desember 2025 di Gereja KBP Resort Seksama Medan. Titing paduahon. Laing majalo pamasu-pasu perbagas sarpeo ma Pranstohom Sinurat. Anak Niamata Jaihut Heidei Sinurat Nahinan. Tubuninata Sintua Linda Donna Bor Simatupang MPD. Ruasnya KP Resort Sumbersari Distrik 22 Riau. Dohot Orwana. Rianti Florina Bor Simbolon. Boru Niamata Dr. Kerdit Simbolon. Tubun Inata Ronna Uli Boru Malau Nahinan. Ruasnya KP Stoyo Resort Stoyo Sian Sektor Jati Bening. Pamasu-masuon Sabtu 6 Desember 2025 di Gereja KBP Resort Sumbersari Distrik 22 Riau. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeo ma Daniel Siombing. Anak Niamata Marangin Siombing. Tubuni Inata Almarisa Siburian. Ruasnya KP Stoyo Resort Stoyo Sian Sektor Penas. Dohot Orwana. Doris Tanopi Siregar SPD. Boru Niamata Doni Siregar. Tubuni Inata Rosunta Sianturi. Ruasnya KP Resort Cimanggis Distrik 20 Deboskap. Pamasu-masuon Sabtu 10 Desember 2025 di Gereja KBP Stoyo Resort Stoyo jam 8 WIB. Patuluhon Ruas Nataba. Mulai sedarion Minggu 30 November 2025 di Jalo Gabe Ruas di KBP Stoyo Resort Stoyo keluarga Jubel Panjaitan Inangi, Susi Anggrina Veronica Stumorang, Rosian KBP Resort Sibide Distrik 4 Toba. Alamat Jalan Jatinegara Barat nomor 6 Sektor Perumpung Barat, Paupaton, Ruas Napida. Mulai sedarion Minggu 30 November 2025 nunga pidda keluarga Komando Panjaitan Inangi Elis Borumanurung pidda huria tu KBP Resort Sola Gracia Cibitung Distrik Saplusia Bekasi. Palimahon sumbangan dana Natal KBP Stoyo. Mulai Minggu sedarion 30 November 2025 apen parjolo satu papaton disude ibadah pasahato sumbangan Natal dohita tujolo nilanggatan marhite amplop haperluon tu Natal KBP Stoyo tahun 2025 las marohata pasahaton paunopon ulang tahun paduahon suara ama agape KBP Stoyo. Saya ulangi, ulang tahun paduan suara ama agape HKBP Stoyo. Minggu 7 Desember 2025 dalam rangka ulang tahun napapituhon paduan suara ama agape HKBP Stoyo doho makobasi di ibadah jam 8.30 doho 10 sada wib ima hari tahun
persembahan kor Ama Agape, dohot kor keluarga Ama Agape. Papituhon program Huria tahun 2026. Disosoi tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia Kapistoyo, asa dipatupa rapat dohot seksi B, lahu menusun program kerja dohot anggaran tahun 2026. Pawaluhon iuran pilihan tahun. Disosoi tu sudah ruasnya Kapistoyo, asa tak ingot menggarar manang membayar iuran pilihan tahun siala nungga mendapat ton ujung di tahun 2025. Pasiahon berita habot ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu bonar lubat tobing Senin 24 November 2025 umur 74 tahun. Nahina binaluhon ni inang Rita Sodang Boru Hutagalung. Doh Sadaboru sian sektor Kapung Baru. Pasapuluhon. Sumbangan di Jalo sumbangan sian NN bunga altar Minggu 30 November 2025 hamulateon di pasu-pasu ni Tuhan. Lahu pasikok titingon buai mata jaha di titing cetak doh barkot naung sediahon huria. Songonima saat di titing di minggutta sedarion. Mari demaita si buku ede nomor 534 las papungu pilihan persembahan kantong sada B. Amo por
Martayang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta pinasaha madihita selamat Advent jala selamat mahita ala tamasuhi tahun nai baru parhuriaon di bagasan Minggu Advent perjulu sedarion laos marhitehon di bagasa partikianon molotung adong aka dongata nang ruas ni huriatan waeng natongon mangihuton ibadahon live streaming na mungkin mengalami dohot di kondisi musibah alam kejadian na di Tapanuli Raya na totugudang mabainaka jutni rohan waeng di hamamasa ni namasai laos marhitioma nang huriata hakabipi sutoyoon pasahaton tu saluhut na keluarga nadong di bonapasugit nuaing manang pe mungkin keluarga tanuaing na adong di perantawanon mangasahon holong nito hatay idopos ni rohata nang pediluas tu hatay masa namasai pos dorohata ala ni holong nito hata dohok masaluhut na hamu marapen marpos ni rohatong marpakirimon tu hatay mangalihok katiuron dohot mamaking ulo niya ka na porsiya dohok ngulu ni sudiak ka na mga tusi saka ni debata di nguluon patuluso na kanadinggaan mabayan apul-apul mabahigugo dohok semangat tuak kadongan namin waeng na mengalami musibah ima marhiti tangiang marhiti sian akka nabuita patupa napasahaton dala pangurupiyon asatung buhay mangurupi dia kenarikoti di kehidupan lasi dan oeng jala laos di bagasan na matong laos sunggul-sunggul mon asa sudi mahita sial lapisan masyarakat na terendah matadok dalam konteks niaka hajol maunon nanaing mga tusinian bahwa alam itu juga dohok kehidupan osudi asa terjadi ekosistem nadenggan naing masudi hita majamoton diaka lingkung tabi asa gabi dalan niaka pasu-pasu las niroha tujulan nyarion alani di bagasan pos niroha tutuhani aporsiota songon nani dok ni hatani dia batama sedario topik ni mingguta madok gabi mardalan di hati uron ni jauh bamahita saluhukna amanginang hatani dia bata nanaing mamakulingi hita di parminggota sedarion di minggu aten na parjoloon ima naung diturpukon sian Jesaya bidudua ayat sada sahat ruri ayat 5 hujahama di tonga-tongata songono mahatan itu hatan atar surat di bagasan turpuhi hamuliaon ni harajaon ni debata sugut odo hatanani ida ni si Jesaya anak ni si Amos taringot tujuda dohot Jerusalem masa dusugut di ujung niak ke ari hot bisi di paujak doluk ni bagas ni jahuba di pucu ni akka doluk jala humitat sianak karubian jadi marrongoman matusi sudi akka parbigu jala torop akka bangso madapot tusi akka namadok
Beta hita, tanakohi madulok ni Jahuba, tubagas ni debatani si Jacob, asa dia jarhon tuhita akadalanna, jala mardalani hita diakka lapangna, ay marharorowan sia-sio dosugot patiki, jala sian Jerusalem katani Jahuba. Jadi manguhumay bana di tonga-tonga niya kaparbigo. Jala torwan na torop akabangso. Jadi patopahonon na sida mapudang na sida bahe gigi. Jala hujur na sida bahe nakasasabi. Dangbe sitahon ni bangso dopak bangso pudangi. Jala dangbe guru honon na sida permusuon. Betahamu ale pinoper ni si Jacob mardalani mahita di hati uron ni Jahuba ima sahat ni turpukta hurian itu hatan na hinaholongan at pen perjuloon dibuat dohita tu sada juju manang gora-gora madok beta hita. Tu dia hata betaon totu mangarahon tu piga hal hobar tuaka situasi doho kondisi na masa. Alisada jawabanna ima. Bohado asa di hatiuron ni Jahuba ngulu ni saluhut bangsona. Alani dohonot tama di bagasan Advent na parjoloon diaraho mahitan waing di gora-gorai tusada pengharapan penantian masa sugut artinya tapai mama di bagasan pos niroha harapan natakas dibalik ni kondisi dohok situasi di tonga-tonga ni trupuhon didok ala ni pangalaho ni hajol mau ni nungagabe lumlam di tonga-tonga ni ngulu persaoran nagabe terdau sian hadameon terjadi akan nama si hosoman terjadi akan perbeda-bedaon aguan rohadame jolma nunga gabe gudang akka nasay mabayen isa hisak nama bayen asa gabe marsak donganna marsak akka na humaliangna ala saitubu di bagasanna adong akka roha iri dengki dohot akka pangalahona asing nagabe targoar di bagasa partikiani goar di pangalaho ima pangalaho ni hajol maon narubi manang pangalaho nama perbuehon perbue ni daging amanginang totu sadala dui di tonga-tonga ni pangalahui na marharoroan ima dingulu partodion nang diruhu niya kaparugamoon naung danga palatak kasbe disadari nasida manang dirasahon nasida pangotak ni ngulu parugamo oni manang ngulu parhuria oni mata pakai bahasa waeng di partikiata lapatan na nang pedidok dihatani debata denggado anggo di pamerenga parduru di bagasan nakaparsaoran nasida manang pamilia tu debata di tonga-tonga niaka pamilian na pinatupan nasida alay dada haruar bei siapa na daon di bagasan nama kamuliatehon di bagasan na pinatupan ni debata manang mensuguri apa yang Tuhan berikan di dalam kehidupan mereka. Dang nama dok mauliate betu debata rupani pabua di bagasan sudi najinalo nasida di tonga-tonga ni kehidupan nasidai adalah narodoi sian debata. Manang siya nasini roha dohok dingga basa ni debatado.
Alai justru nunga gabi di pertopeng benuaing. Nilai kerohanian adalah bahagian dari naung patuduhon. Gabi itu gijang ni roha manang ada kesombongan iman di bagasanna. Baka sipata nang di tonga-tonga ni akka pabahenani nunga gabi sarana ni halak birupani. Lako pasauton akka lomoni rohana kepentinganna di bagasan nasa sitongna. Dang na jonok tu dia bata. Alai na di perhalak dohatani dia bata. Seolah-olah jonok tu dia bata. Dijugor ni dia bata atas nama Tuhan. Alai lako mabain nasa sitong na dihagiok na do. Di bagasan ni do amang molo tajaha molo jesayai. Majetakas di lau paingoton. Mola pelagi majesaya dua dang apahala dope. Nama dia budak sida manang dang sahat dope tuha buangani. Alai nunga di paingot, nunga takas di pasunggulhon. Molo da ngadong panadaon, manang da ngadong kamu baon. Hape nuaing nunga ro sohara, nunga ro buah-buah, nunga ro gora-gora. Pasti do, Tuhan akan menunjukkan kuasanya sebagaimana dia adalah pemilik dunia ini. Tuhan akan menunjukkan bahwa dia adalah hakim yang adil di tengah-tengah dunia ini dengan segala kehidupan yang terjadi atas dunia ini. Bahwa keadilan Tuhan akan ditegakkan. Manang songopadohan niya kajamita di minggu nong salpu. Pajong-jongon ni debatama. Gabi paruhumon. Tutong-atongan ni ngulu ni hajol maunon. Manang gabi dohonot tamay. Di bagasan na akhiron di debata. Akan masa na di portibio. Pajong-jongon ni dia bata masa ada bangso nabadia dia depan. Jala uhuman nama akka bangso manang jolma na susatia jala na say maninggalkon manang nama bahen sugo ni rohani Tuhani. Amanginang lausido nuaing di partikiatan naning suara honon ni hatani dia bata. Molope songon natadok nakin say hera na kontradiksi manang dohonota. Heran dong paradoks na dalam suasana terang Tuhan orang berjalan. Tetapi pada saat ini betapa gelapnya pemikiran orang sekarang. Mulut apa itu di perkembangan na perpudi di nama saka bencanon. Alani ketir silo sayoni ni waing dangi turbui roban tuan. Bahkan mulut bigi adok kalak na sa pemerdalan opat ari opak borngin. Lahu mengalului dalan nian asabui haruar siya tonga-tongani ancaman. Tabigi dui dohok nama becemas sita saluhuna ala sangat tertutup komunikasi dan adong bui masuk sinyal tuna sida di beberapa daerah di kejadian ini. Pamulia tema rupani ala ditikina parpudion nunga mulai natuari nunga dong besinyali ala dong nabui patu pahor rupani di bawah pamareta tu si mengurupi nak pesederhana nak peserta tokin manang na terputus-putus ya ledi si tidak na dia kahamoloni dang apala boha-bohao bialang itu langsung bibu di bigi barita akan nasian nadau nang na diantara nasida perupani nunga buya dong saling komunikasi di dia do nasida noang jala boha amang hinangi manuang tabereng hape dia rahot tuhata do hita noang tong asa di tong-atongan di kondisi molosongoni manuang suara ni huriata ledang apala na berpihak kita dalam hal-hal na tertentu tu sada-sada tadok marupani akka horong na mamereng secara umum maju tabereng di negara ton ada secara khusus major nuaing di kejadian na di Tapanuli Raya nang piadong tu sabutullah tu sabula padangan manang napigan nuaing dohonot tama niata hiripiado marhite honi mungkin dohot akka pamaretat tarupani asa sibuah kaulion inian di tonga-tonga ni masyarakat. Alai manang na dia pedohonotan waing, manang na dia penuaing na terjadi tang songon na tahirimi benuaing. Baka kadang-kadang gabiadong madok, justru nunga mga buah kagulapon waing. Sian kehadiran na sida. Manang na disadari, manang na so disadari. Manang alani hamok kusom menuaing, manang dohotak kana asing tahe. Dia kahal-hal na portibi. Imanuaing kondisi ni jamata dunia manang tohonot tama terasa gelap nuaing
di bagasan kana masai. Termasuk dia ka partikiaton waeng di negara tu negara doh dia ka parbangsono waeng. Ai seherana masinti pan waeng jolma. Lau petudu ho ka jago onna. Lau petudu ho parbinotuanna. Ado kala nang madok waeng manang bangso. Nung ngahuboi hami angguna sa dilingon, dianggap pamudu ami met, anggun wae ku patuduh kami mak, lapatan na, todi paraloon naman waeng, todi lau patudu diri naman waeng, diaka todi ni zamano, gabi terjadi maka intip mengintip taringot tuaka, sasitong adang gabi mengintip tu haulio doh ading ganoni, alai bohama, asa menghancur kadong, asa gabi mabaen, asa gabi bangso na pati bodiri do. Amang inangi manuhaing paradoks ni partikiata hape di bagasan ni di arah hotuhata hitan waeng. Di jauh-jauh ni panurirang jasayai madok beta hamu. Asa merdala kita di hati uron di debata. Hape maceta kas do taboto ya manginang. Saotik pedi tonga-tonga ni ngulu na gulapi roh hati uron tung hati uronido na tarida sa gulap-gulap ni nagulap molo nunga muncul di si hati uronido na ikopalta odon wae ngamang inang na nang tapargumul ho jalaw do nang jauh-jauh ni Tuhan dihita. Di tengah-tengah ni Athenon asa gabi manusia yang berpengharap kita. Jala pakyo ni debata kita di tengah-tengah ni pengharapan ni. Boharun waeng gabi huria ni debata nadong di khusus di Sutoyo. Aka anak ni debata manang bangso ni debata na mungkin waeng mangihuto naka ibadah di bagasan naka bisa sono. Bohado tu asa gabi tangan ni debata nama dok mangarahon dakola mangarahon alai petuduhon bahwa bagian nama doki jala mangulahon omma hati uron ni debata na ikusi dalanata tujulu asa gabi apula manian asa gabi gugu manian asa gabi mamereng tujulu na uli manian molope ikut dialami halak manang dialami seseorang mana kita sendiri. Terjadi kegelapan itu dalam diri saya, keluarga saya, lingkungan saya. Tapi hari ini, ketika firman Tuhan datang pada hari ini, iku gawe posro hatta, bahwa secerca harapan telah Tuhan katakan, Tuhan akan datang. Tuhan ada, Tuhan berbicara, Dia melihat dan peduli dengan kejadian ini. Persoalan sekarang, siapa yang membuka diri? Siapa yang membuka diri, mau melihat dan bersama-sama ajakan dari nabinya yang dikatakan oleh Tuhan. Karena pastinya nabi adalah penyambung lidah Tuhan. Alani hatani debatado or langsung. Nang pedipasahat tula persona. Laho mamaritahon. Alani suara inuaing naing berdengung terus di bagasar roha pikiran. Nang nguluta alai ubel gama. Di bagasar tindak kata. Lau madok. Naing mardalan di hati uron ngudwon di hati uron tak hati uron ni portibi alai hati uron ni debatado toto taboto do ahado hati uron na siya debata hati uron na siya debata ima na macay takas doy manorangi rohani jolma doho pikiran ni jolmai di bagasan habadiyaon ni debata namaro jahat tu dia namaro jahat tu sakap doho lomoni rohani debata alani mulai dok hati uron ni debata. Orang semuanya kan taat. Taat tu dia. Taat di tona. Taat di hata. Taat di akka pangajario doh panuturio ni hata ni debata. Jala punya integritas. Punya di bagasan natakas. Hatorangan ni ngoluna malang sudi kehidupan na. Nati norangan ni hata ni debata. Asa songo padok ni si Paulus tu anak nani haholongan nai nama dokoni hata ni debatai iko mampu paingoto jolma mamudai jolma manorangi rohani jolma patuduho tu jolma di bagasan nani halomohon ni debata dungi gabe ngulu natar pasu-pasu ngulu nahataridaan ni nadenggan tanda kutip dalam ukuran terang Tuhan.
hataridaan ni ngulu ni hajol mauta. Ido ibanay molta jaha di 2 Timotius 3 ayat 10 sahat lo di 17. Alani iman wanga manginang. Molo diarahot tu hata dang omong kosongi. Dang gabi holat do honot tarupani tong kosong yang nyaring bunyi nau daong. Alai takas di bata ketika berjanji jala bertindak itu akan ditunjukkan dan memang benar harus diadakan yang demikian. Ai perguguna suhatu dosa do ibana. Na mangatasi sudi pikiran di jolma do ibana. Na mangatasi nasa sudi haguguon di jolma do ibana. Itu dia Tuhan yang kita sembah. Nunga dipatuduh honi di bagasan mulai sian nama jo di bagasan napi nilik na sada bangso. Jala songo dia ibana manugu-nugu ngulu ni bangsoon. Saha tu napa dimut-dimuton na sida. Tung dipatuduh hot debatadoi. Apal no belga manginang. Memang dang menunggu Mesias behita. Di bagasan natagwari marapfer kita. Karena Mesias itu sudah digenapi di dalam kehadiran Yesus Kristus. Yang sudah kita rayakan setiap minggu. Di dalam kematiannya dan kemenangannya, di dalam kebangkitannya, melalui ibadah kita. Ay molo tabay na ri minggu, dan sabat beguarna, dalam artian sabat mengunjungi hari-hari. Bukan. Ala kita merayakan selalu kemenangan kuasa Kristus. Waso ni dia batana menunjuk jalan, nama buah kita. Nama ngaraho kita, batuduhot dalan. Jadi molo nakid di paingot kita manginang, marhite Johannes Walui, ayat 12. Idok Tuhan Yesus audo panodang ni portibion na so tu pamardalan dinahulom akka na mangihutonam. Persoalan wain. Masihkah ada orang yang meyakini karena dia hidup di dalam Kristus yang menjadi terang bagi dirinya bisa berjalan di dalam terang? Malang gabi adong do nuai kala Kristen madok songonon. Hujalo do Kristus menjadi panodang. Alai perdalanan ninguluna. Dirasahon di bagasak kagulapon. Molo songoni do amanginang kehidupan tay. Dokonota do songonon. Berarti dah ngapala takas dope. Songon na hidok ni si Jayaon. Mari kita koreksi diri. Mari kita lihat. Iko dadong do perubahan, iko dadong do pertobatan, dang holat di pamanga be, dak holat di perasa abe, alai buhado asa betul-betul menyentuh di sendi-sendi ni sudah kehidupan ni hadol mauton. Madok tutu, naung mangulu jala dasar ni kehidupanku adalah Kristus yang menjadi terang. Maka dengan demikian teladan Kristus yang menjadi teladan kehidupan saya, kapanpun dan dimanapun saya bersekutu, berbuat dan bekerja. Manang dohonot tama Kristus, ketika Kristus hadir, pastinya dia akan membawa berkat, kedamaian, ketenangan. Alani ko dohonon ni halak do naung dibagasa Kristus. Ikod do parohon hadamion khasonangan di bagasan nguluna. Daudo siang ngulu ni halak di bagasa tang Kristus. Molo so tapartuduhon ibana ngulu na marsinodang. Alani ima gabelos mampu didokhatani si Jesaya di son. Betapa berkuasanya nama Tuhan diagungkan di tempat-tempat pemujian. Jadi ibadah itu akan diperbaiki. Bukan lagi ibadah yang hanya rutinitas seremonial. Tetapi ibadah itu adalah ibadah pengungkapan rasa syukur dan penyerahan total di dalam kehidupan ini. Untuk menyerahkan hidup kita ke dalam terang Tuhan. Gabi di atas ni saluhu na may bana. Jidang adong benang mengatasi, bahkan dulu na kinidokon. Gabi tu hatay na madigijang, iman waing diaraho kita. Bohama ba ino taasa gabi digijang, pamerengan ni pucuk ni sudai pamerengata. Masa depan tatabereng di Tuhani. Masa kejayaan tatabereng di Tuhani. Nang pedi masa nuaing natoluhi tanuaing. Alihono ta'ala ngajaya tu hatay. Di bagasak kemenangan lain, mari kita lihat terus di situ. Gabi omman orang irohata. Imanakin, ido dokon. Gabi baik ni debata bagas ni debata di atas di dolok. Gabi lakolan di bereng betu pucunai. Aling ngamar sinar-sinar beo bagabi ahma. Jadi ngulu ni halak dalam ibadah yang sudah baik dalam Tuhan. Nah saya mabay Tuhani di puncak ni kehidupanna.
jala arah di pamerengna, jala na mangarahon gabi kompas di tonga-tonga ni kehidupanna, gabi sirungguan di jolma doi. Jala gabi dalan pamaritahono di barita naudi idui, ay dohono na malakin. Gabi Roma halak berduyu-duyu, dang otikbe, alay sudi mamakkilalahon, maktalacon. Dalan ni debata na sitong itu tu, marhiteho nguru nakin, di nguru ni halak, namia di bagasan naturangi. Jala na magihu di dok nakina kamanginhang, nasaliling naihian manopa, pauliuliho, bohama sa jago di parperangan, bohama sa gabi jago, dia kahatibuon ni diri, alayang gunuaing dangbe. Alat perang itu akan digunakan bukan untuk menciptakan perang. Alay bohama, bohama sa gudang-gudang na di pengetahuan ni Jolmay, doho usaha na pinatupan ni Jolmay, doho segala hal, naing mangaleho sumber kehidupan ma, dang gabi sumber kematian. Ilo nakin, ay muba magigi, gabi sasabi, muba ma akka hujur, nunga gabi patupao ni, gabi alat-alat pertanian, naboy membangkitkan kehidupan, naboy parohon, dohok mangalehon, gabi hanguluan. O donuaing mari kita tanya diri kita, mungkin tu sudah do hitaw naing manukud, di sudah namason, di sudah kondisyon, bohado bay not tatutu, molo tahamuleateho do pasu-pasu ni debatan waing, dia kahamajuan ni pikiran hamajuan niya kapag itaho do akanagam nai, boha tu parporangan doho nampati boho diri do itabain. Ala yang ku sadarion, marhiti na marapet kita. Jala dipakai di bata kita perpengharapan tujulu. Asa gabi terpuncak Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Iko gabi songonodo. Taluas mah ngulutai. Doho disudia kebuah ni kehidupan taon. Diwirobah main. Naing magabi sumber ni kehidupan kita. Sumber kedamaian. Sumber ni sibulas ni roha. Asa tutuma. Molo pe ikorodi tikina. Dihaguguk ni pasu-pasu ni debata dia anugerah nai. Dia menjadi pengadil yang datang. Angguhita kanang persiai. Naung mardala di bagasa katiuron ni Kristusi. Hatiuron itu hatai. Dohonot tado songonon. Memang mardala doa unaing dirura linggoman ni hamatianon. Memang mardala doa unaing dirura. Naguk hamaolonon. Naguk hagulaponon. Alay-ala ni Kristus nang marsinodang di bagasa ngulukku. Ala ni Kristus na manorangi, dang tertuk-tuk beau, dang medebu beau, dang tersebab beau di perdalanan ni ngulukku. Jala ditiki na mardala no manuaing, buy maaw sageleng-geleng na idodohonota. Ala nung nga sinodda kita, gabi bagian ni napatiur kong mahita. Dihatata, dipangalahota, diparsaurata. Asa gabi marmulia madebata, di bagasang nguluta. Jala hatiuron di debata gabi sinodang natakas di nguluta. Om mamangarahok kita, berlalulah masa lalu kita yang gelap itu. Kita akan berjalan di terang Tuhan. Berlalulah segala kehidupan. Napadoho nakahadamio doho tasonangan di tongan nguluta. Alay margugo jala mampu mahita. Pakeon di debata. Gabi sarana di debata. Laho papatarhon. Naong gabi sumber sinodang hangulua kita. Marsangak madebata. Beta mahita saluhu namar dalam mahita di hati uron ni debata. Amin martangyang mahita. Mauliate Tuhan di hatam nabadiyah nang mangarahok kami. Asa bongot jalan mardalam mahami di hati uronmu. Mauliate Tuhan. Na dibereko do hamaolon na huadupi hami di ngulu namion. Na dibereko jala di botohodo halujao nami binani hagulapuni. Tangis na sumarujung. Boha-bohaon. Ala niya ka namasa na huwadopi hami. Ala ni hagulapon niya kapangalahon na terjadi. Di lingkungan namin waing. Terlumubi mali Tuhan. Di dongan namin waing. Na ditapanuli raya. Mauliate ma Tuhan di atpen na perjulo di pengotodo hami. Balgado holong Balgado panata mudang itinggal hokko hami di dongani hodo hami nang pedihagalion nami di hakurangan nami nung ngaroho ali Tuhan mabokati uron ya to kujako kami mahati uroni mangulame di roha nami na mahiwi mangulame di roha nya kadongan nami nuaing natumatangis marsak luja binahen ni namasa alai laos mangulama Tuhan hati uron nasya koy mabuka rohani pamaretta nami. Mabuka rohani sudi masyarakat.
dohot akka namar holong ni roha ruas ni huriam laho papatarhon khatiuronia le Tuhan tudongan nami asa tung jupang matutu songon nani dok ni hatam gabi maruba ma akka hamauloni nuai gabi tulas ni roha mai di bagasan akka hagoroni gabi jupang ma hadamiun jupang nanga kahasonanga tujuan niari ala papataron nami mapakio munguru nami gabi hatiuron ni Tuhan lau patuduhon tutonga-tonga ni portibion leho matodim todina badia Tuhan asasai mampu kami margugo kami pakulingan ni hatam marsiazar kami mardala kami di hatam asasai tiur dalan nami jala gabi pasu-pasu kami tuakka nahumalia kami utangnya ko kami matuhan akar ruas ni huriam secara khusus di huriam HKBP Sutoyo namarukil Tuhan binahen ni akka sitaonon di parmodingon ni nahinaholongan na sida o mali Tuhan nagabi pangapul diarsak ni roha na sida pabotohon tu na sida Tuhan pakirimon na mangulu ay adong dohanguluan na manotong di na porsia di ho perjupangan niaka na porsia isugut ditikina asa tu sima panatapan niaka dongan nami na marsita ononi lausong oni do buanon nami ditangyang nami Tuhan marsita onon waing bui dui alani keluarga nami na adong kejadian na masa di akka bencana na niadopan nasida laos diragam niaka na masa nang huadopi kami no waing dingulo nami on ali Tuhan patuduma di dalam katiuromi kami Tuhan merdala na sarong solusi di tonga-tonga niya kahagulapon ningudui gabi kuboto kami Tuhan dia ma lomoni roham jala siya dala dia mahami asa gabi mulak kami tusaka hatua umi molo di bagasa nakasahi nuaing Tuhan asiroham di bagasa katiuron na siya koy mamanodang marhite pasu-pasum asa gabi jupang hahipason dia kadongan nami namar sahiti asa malum na sida Tuhan jala gumangkang pakilan na sida siya naka habir niton ni pamatang na sida utangnya ko kami Tuhan sudia ka ulaw na pinatupani huriam di nama dapoto dia ka perayaan Natal Tuhan di namar apek kami saluhu namai Tuhan pakai mai tutu asala pubere kami hatiuron na siya ko asa marpani dangiyong mahami di atvenon laho patulus solomoni roham doho takapani dangiyon lomoni roham na jupang di bagasan huriam parguguy akan aposom parguguy para haladom nang akaruas ni huriam asa las ni roha madihami adven las ni roha madihami nang perayaan Natal ala huboto hami nung asahat holongmu jala manotong di Tuhan jaloon nami di pardalanan ningulo namion patongonommu at kapasu-pasum. Ali Tuhan gonggom mahami di namangula si ulaw nami hami di ulaw siya pari nami bi di ragam ni ak katalenta na ikosipakyon nami ali Tuhan laos gabi dala ni pasu-pasum mangalihok kanguluan di hami say pataw hami Tuhan laho patupahon ak na duminggan di nguluon jala pasu-pasum nga Tuhan maparbuihon na tama siya nakaparbuin niya ka nahuula kami. Asa siya ni malam taka subere kami asiniro kami doho tolong mo di kami. Jara laos ima pakyon nami. Lau pasang apok ko marhiti-hiti akka mauliate doho pujian ni roha nami. Mauliate madiho Tuhan gonggo mahami saluhu na disudia kepada ni ulu nami. Sahat tutangamu madaging roha ng todi nami ale Tuhan. Sesa saluhu dosa nami. Jala jalo ma tangiang nami na hutangi ako kami. Holat di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari demahita, siya buka di nomor 532, siya udusna, laos tapasahak mapiliata pilihan padua kon, laos tapasahak ma nang panupahiota di Natal, ni huriata marhite amplop na tapasahak tu langgatan, di jodoh langgatan.
najada narola membuat damai dalam bok na cerebro hai Hosianna madiginjang. Amin haleluya puji ta sombara janasian surgoi. Amin haleluya puji ta sombara janasian surgoi. Puji magoa raja si parmona. Amin haleluya puji ta sombara jani hadameoni. Amin haleluya puji ta sombara jani hadameoni. Hosianna di anaknya jajah partikor jalapan mona. Masuklah mahoborusio raja monohoto. Amin haleluya puji ta sombara janasian sugoi. Amin haleluya puji ta sombara janasian sugoi. Puji magoana raja si parmona. Amin haleluya puji ta sombara jani hadameoni. Amin haleluya puji ta sombara jani hadameoni. Tatanya koma piliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehon mito kami pilihan nami tuho. Sayja lumay gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu meja laramoti asaho parahasiak kami pilihanon. Pati buluhok karajawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asala putadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami Ali Tuhan debata amanami rudi saliling nililing na. Mauliate marohanami tuho. Ala diramutiho kami di baga sa taon parkuryaon ng salpui. Asini rohamdo na pasahato kami tu baga sa taon na ibaruon. Huida kami di baga sa nasa taon ni dinggan di basam. Buas doho mangaleho barita na uli tu kami. Asa mardami, jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan niya ka na prosea. Akan na burju mangului hatam. Di parguguy hodo akan na prosea dohot na posom. Akan na mamaritahon habalgaw mo dito nga tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sudidinggan ni basam na sa tauni. Siya minggu tu minggu, siya bulat tu bulan, sahat rodi sa darion. Di bahini, hupuji kami magwarmu, jala hupasangap pami maho. Saigonggomi, jala pasupahasu manak kuriam. Tabay magano pahari torop niya ka na prosea na marholong ni ro hadiho. Say pararat maharajaw mo di sadok tano batak, doho di sadok tanoon. Say ramo ti huriam asaw ng saw tahi ni parjahat na mga beti harararat ni harajaw mo. Say unang luwas huriami di susay, di gaori manang dileay.
Ramoti ma akan na pinilikmu, pay masahat Tuhan uluan. Say ramoti masudi na posom, na mamaritahon barita na uli. Say joma akasipili begu, dohot parugamo na asing, asa dohot na sida pasangapog guarmo. Say ramoti jala perbadiay mahuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harrajaom, say saut malomo ni roham di Banutongaw songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedariokang uluas siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho dona pona hara gaon dohot hago Jalohamu mapasupaso siya Tuhan tamulak mahamu di bagasa dame dohot sonang ni roha. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tuto di munabi. Amin.